បាទសួស្តីបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះថ្ងៃទីបាទថ្ងៃនេះថ្ងៃទី15បងប្អូនណាបាទថ្ងៃទី15ទៅហើយបាទត្រូវថ្ងៃបាទថ្ងៃអាទិត្យបាទថ្ងៃអាទិត្យមុនណាបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះក៏ខ្ញុំមានតម្រូវជូនបងប្អូននៅសប្តាហ៍អញ្ចឹងហើយដល់ថ្ងៃទី15ហ្នឹងបាទគឺមានតម្រូវឆ្នោតជូនបាទម៉ោង4កន្លះនិងម៉ោង6កន្លះបងប្អូនណាបាទម៉ោង1គឺបានចូលទេចាស់ទេបាទយើងធ្វើឆ្នោតជូនចាស់ទេគឺម៉ោង6ម៉ោង4កន្លះនិងម៉ោង1កន្លះបាទម៉ោង1អាចបានធ្វើទេសូមបញ្ជាក់បងប្អូនណាបាទយើងធ្វើតែ2ម៉ោងទេគឺម៉ោង4និងម៉ោង6បាទម៉ោង4កន្លះម៉ោង1កន្លះសម្រាប់ឆ្នោតយួនបងប្អូនណាបាទឆ្នោត1កន្លះអាចបានធ្វើទេបាទថ្ងៃថ្ងៃទី15ថ្ងៃអាទិត្យបងប្អូនណាអូខេអញ្ចឹងមុននឹងមើលថ្ងៃទី15គឺយើងមើលថ្ងៃទី14សម្រាប់សិនតើចូលយ៉ាងណាឬក៏ខុសយ៉ាងណាបងប្អូនណាបាទបាទថ្ងៃទី14សម្រាប់ហោ72ខ្ទង់7ហ្នឹងទៅបាទហោ72 78ហើយនឹង7អូ26ច្រឡំបងប្អូនណាបាទហើយនឹង26បាទខ្ទង់7មានហ្នឹងបងប្អូនបាទសម្រាប់ម៉ោង4គឺបាទហើយ07ហ្នឹងចាញ់យប់អស់ចាញ់ថ្ងៃពួកអាខ្ញុំអោយ7វាចាញ់75 7161បងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំអោយ7បាទខ្ញុំអោយ72អញ្ចឹងវាចាញ់71និង75បងប្អូនស្ដាយមែនតើបងប្អូនណាបាទហើយ75យប់ចាញ់ទៀតហ្នឹងបាទយប់ឡើងចាញ់75ទៀតហ៎បាទ74ទៀតនិយាយទៅ71 74 75បាទវាចន្លោះ72ខ្ញុំណែបាទចន្លោះ72ណែបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងຕ້ອງចិត្តហ្នឹងគឺបានចូលទៅខ្ទង់ទេត្រីយ៉ាងបានចូលទេបងប្អូនណាបាទវាចាញ់75ពេលយប់ក៏ចាញ់បាទ74ណែបាទពេលយប់ចាញ់74ពោះអាបាទចាញ់74ពោះអាពេលយប់បាទ75ចាញ់ពោះសេពេលយប់ហើយនឹង71 75នេះចាញ់ពោះអាពេលថ្ងៃម៉ោង4មកណាបាទនេះខ្ញុំចាប់ចាញ់ចាំទៀតចាញ់75 71 2ពោះ75មួយទៀត3ពោះបាទ74ពោះក៏ខ្ញុំចាប់ហ្នឹងបងណាបាទស្ទាប់ទំកៅគឺទាំង93 95និង43មានទេបងណាបាទទំកៅអត់មានទេបងបាទនិយាយទៅទំកៅអត់មានទេបងណាបាទវាកៅនឹងវាធ្វើ3លេខបាទបាទអញ្ចឹងទំកៅនឹងចូលទេអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យទំ10 17 8 65បាទ17នេះហើយយើងទៅចេញ71ប្រចាស់វិញបងបាទ17ណាហើយចេញ71ពោសពោដេទៅថ្ងៃបងណាបាទចេញប្រចាស់បាទហើយខ្ញុំ10អត់មានចេញទេបងប្អូនបាទបាទសម្រាប់ការអុកតុងវិញបងប្អូនបាទការអុកតុងក៏អុកតុង7បាទចូលចានដែរទាំងកៅមានទេទាំង10ក៏អត់មានដែរបងណាបាទយ៉ាងមានទេបាទចូលអុកតុងគាត់បងណាបាទនេះទៅសម្រាប់ YouTube ហ្នឹងគឺអត់បានចូលចំទេបងបាទខ្ញុំឲ្យ17ចេះចឹង7បាទចឹង71ចឹងមកវិច្រាស់បាទហើយខ្ញុំឲ្យ7បាទ72នេះវាចឹង71ហើយចឹង75បាទខ្ញុំឲ្យ78ចឹង75 74ចឹងទៅបាទនេះទៅខ្ទង់7ហ្នឹងគឺបាទនិយាយទៅថ្ងៃនេះគឺអត់បានចូលចំហ្មងបាទទាំងបាទទាំង YouTube ទាំងសមាជិកបាទគឺសមាជិក3ថ្ងៃជាប់អត់បានចូលទេបងប្អូនបាទហើយបាទ YouTube ហ្នឹងក៏បានចូលខ្លះអត់ថ្ងៃនេះក៏បានចូលលេងថ្ងៃនេះខ្ញុំចាប់មានសោះអូខេបងប្អូនខ្ញុំឲ្យបាទបងប្អូននៅបាទថ្ងៃទីបាទឲ្យបងប្អូននៅថ្ងៃទី5បងប្អូនណាបាទយើងក្លេបមើលថ្ងៃទី5របស់គ្នាគឺយើងចាប់ដើមថ្ងៃទី5ម្ដងបងប្អូនបាទដូចថ្ងៃខែសិនថ្ងៃទី15ខែ5ម្ដងបាទអូខេអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងនៅតែຕ້ອງចិត្តអត់ដែរបងប្អូនអត់ចោលចិត្តបានទេ
bà chăm chặt nó mẹ nó tuồng về vậy nè bà chăng nhưng ở tuồng bà bẹt phần môi vậy nè phần bẹt bà bẹt phần môi bẹt bẹt nó còn miền đây vậy nè đã bẹt bẹt vinh lọc vinh bẹt bẹt cái xa tuồng bẹt là pi đã chặt cột một tiết vậy nè sôm bây giờ cốt nó đá là một và chân sôm bây giờ ai lắm hay nó thích trong cáo vốn và cà muối mình gọi cà muối và cà muối cầu cà buồn cà buồn được cà buồn vốn và cà buồn cà buồn hay là cà phần muối và hay mới chết cái ở trong và chăm tự một con mình chạy một sân và mới chết ở trong chạy một con xe và xe phi và thì lấy xe bay nhá, mình sẽ bay chứ mà mình sẽ bay và xe phi xe bay hay trong xe có chập phi đá chẳng nhầm sợ lo tiền chứ nhầm đã chập phẩm bay ở vốn chứ mà và đi tới bạn phải chập phẩm bay này bạn phải lấy hồn mà bạn phải chập bay thì lọc ai sao bạn hồn và cái lệnh này các bạn có phút chân muốn bà cao mà bà xe ta là các bà xe ta phi cuộc như thế của nó quá cao bà chật từ ngọt và bà hay ốc tung mà bốn ốc tung ba chật ở đá và cao ở đá đón xe bình của nó xe chắn là bát cao đấy của lò đá của mà cao đấy và mình lò đá là hệ thống ở trong quân một cược cho vốn mà hệ thống vô một cược cho và vô nè vô đạp kề nó và làm xe pi cho một và trăm xe pi quân của nó và hệ thống và cái hệ thống trăm xe pi vốn và và chắc không một triệu bằng ôn nào lệ để mình thì lấy cuốc một con nhá và mình sẽ phí miền cao của muối cao muối và hai bạn và trận bay côn đấy có lo đấy bạn và trận phần đấy và bạn phần lõ cao của muối lõ và hai là cao muối và cao muối đấy lõ của nó và cao muối và đồn phần của ôn giờ và bạn phần đấy và khai cho chân chất bằng vay mà còn mơ phong đó và nên chất bằng vay đấy và thì gọi bệnh tới chất bằng vay sạch bằng anh hái muốn và hay cao muối của lo đa của nó và hay bay lên những con chó lên thông nắng mà con lên đâu và thông đấy muốn á để thom nó cầu vô quân PP lên tới một vốn á và pram xe phi nè và quân và để thom lên là quân tới mạch lên tới một vốn và lên cái trạng thầm đá như là mạch lên tới từ lên như cho quân một vốn á và
bà nhìn đi dừng chạy chẳng phần có chật mấy hay cao của mùi mà hay cao mùi xe phí rồi còn bờ đài của nó và mình ờ chật ở thêm vốn trong chật ở đây ốp pet chứ lòng chạy vốn ốp pet của nó mà pet cao xe và chật ở ốp tê và mình đã chờ lòng mà ốp trong pet và trong chất nhưng trong sai của nó và xuống chị ăn tiết và ốp trong pet trong cao trong sai và mật trên như chỉ lom thực kia của nó và chân trong pet thì rất quá và pet đang cao nên vốn và pet đang cao này hay định nhầm chị ông ôn trắng bà này cứ chơi tầm rồi tay ông vốn á và ông ôn sẽ lại trong lá cứ là hiểu chạy tàu ông vốn và vì mình nên chia lên để oi được cho lâu là tranh chẳng oi một tê một bốn á và bệnh sơ mình chẳng xin một cọp là hột và làm cho là hột một bốn á và oi chật môi chân chật oi chật pi chật môi nhưng tao oi chật răng oi chật bay chân chật răng chật buồn nhưng tao mà với chân chân chẳng muốn á oi động tới chân chật môi nhưng mà vì lệ lệ hạn chân sơ mình lắm vì lệ hạn tao xin một cọp một bốn á và chẳng hay mà tha bằng bốn sợi bánh trong lá cứ vô cho người chạy tàu buồn á và hắn ấy nhận ra chưa từng rồi và chưa từng rồi nếu cứ ai bằng bốn chơi rồi thà tàu rồi sợi bánh lệ ná và bằng bốn để sọp dòng mấy sợi bánh lệ ná cứ rồi người chạy tàu buồn á và ok bằng xong chun po cùng mấy bằng bốn và sọp xếp lo và chụp tay xem nào lo.